Aku mau nyalain lampu dulu. Nah udah, aku langsung mau mandi aja. Aku udah lepas baju. Maaf ya, aku sensor. Oke udah lanjut, aku mau pipis. Oke skip, aku mau sikat gigi. Aku mau ganti baju dulu ya. Nah ini dia outfit sekolah aku. Udah, aku mau langsung berangkat sekolah aja ke Hiu. Matiin lampu biar gak boros. Oke guys, dadah, aku mau berangkat sekolah dulu.